Manne qinqusarneq imaanaangi torissuusimoo sakkot dama womanak fjortnisaan qinqusarpunga ukit 36-ingertalan hatta imma da so isimawa tamantumik bistisarapua qinqusartut siumum quttaviissattuit taama iluasorartiisimu aamma qinqussuuteqtimmat taa pasaanik Atletico Avanani suratigit takwa pingausat qinqusila pingausat annakut karati nuaqatigit naqissappat taan sulineq ingirtassa karatat naminarsulernissa siunertaalu sulin ingirtaqqissa taan qanna attortu nuannaarutiga Danmark partiet borgerius ayugaanaat qanuus maqafigaayug bas qattuna taan aringernaqa taan tusatisatiguinnertaarpaq Lars Emil, hvordan vurderer du de foreløbige resultater? Det er kanonresultat, som man kan høre. Der er jeg ikke enig om det, mene det her i Siumuts valgcenter. Siumut har været i kæmpe stormvejr under den her valgkamp. Jeg har prøvet det et par gange før. Rent faktisk kan jeg være... Er det min 14. valgkamp her siden jeg startede i 1971 for 36 år siden. Det har været den værste modvind, vi har været. Og jeg synes, det er dødflot, og der er grund til at sige tak til Siumuts vælgere for at bakke op i stormvejr, om jeg så må sige. Og for det andet vil jeg gerne sige, at det der tredje valg i træk, hvor vælgerne i Grønland bekræfter, at Nordatlantisk Gruppes arbejde skal fortsætte, og Grønland skal fortsætte sin kurs mod selvstændighed. Og det er jeg naturligvis helt inde i min hjertekugle glad for. Hvad kan I bruge den borgerlige sejr til? Det er jo den danske afgørelse. Det må man kun tage til efterretning. Endnu en natterude sopranuippa. Hvis nu er den rar, så er det den er sindet. Han må sige, så fint, det er nu er den på. Han må nu man damer på. Så må komme ud, man i. Det er der der film i sådan en gang han kan ne. Det må lade mig så bare, den er sindet med. Og nu så fint, kan faktisk så. Nu er den rar, så færdig du er med endnu i dag, nu er den artist. Hvad synes du om feststemningen her i Manhattan? Den kan næsten ikke være bedre. Den kan umuligt være bedre. Der er kanon god feststemning herinde. Jeg synes også, at det er meget flot sted, det her. Jeg har aldrig været herinde før. Takket være valgcenter, der har jeg altså set Manhattan. Og det er et meget flot sted at have valgcenter på. Og det giver selvfølgelig også, at folk er glade for at feste herinde. Og jeg nok mange tak. Ja, det var Inga Hansen, der har været forbi Siumuts feststed Manhattan her i Nuuk. Tässä Inga Hansen masakupulaarpa Siumukkut katersuuffiat Manhattan. Tullinguuppoq pisortasiortumik kangaatiap kommuniani tunguskisit og de næste, der er på skærmen, der er velkommen på skærmen, det er det officielle tal for kangaatiap kommunia. Doris Jacobsen, 88, Lars Emil Johansen, 93, Miningwa Kleist, 14, Amma Vivian Motsfeldt, Sisamat, 4 stemmer til Vivian Motsfeldt fra Kangaatiap Kommune. Demokratet Eva Maria Petersen, Adasok, 1 stemme til Eva Maria Petersen fra Demokraterne, Jens B. Frederiksen, 17, Palle Christiansen, 5, Palle Christiansen, Dellimarabok, Daglo Astrid Flasher Rix, Affinishit, 6 stemmer til Astrid Flasher Rix. Inuit Ataqatigiit, Josef Motsfeldt, 36, Julian Henningsen, 144, Sofia Rossen, Amma, Bent B. Christiansen, Dam Emmikut Marluk. Sofia Rossen og Bent B. Christiansen fik hver 2 stemmer i Kangaatiap Kommune. Adesut, Ove Thomasen, 4, Ove Thomasen, Sisamarabok, Jensine Bertelsen, Marluk, 2 stemmer til Jensine Bertelsen. Ellen Christoffersen, 134, der var Emilia Olsen, Affinishit og 6 stemmer til Emilia Olsen fra Kangaatiap Kommune. Tässä naliliisartutiusnerusukut Kangaatiap illoqarfiani kisitist eqqartoornikuat massakkullusaqqumartu allaanerunerlutik analysegruppen har jo tidligere haft Kangaatiap by og kan vide om der er en forskel at se her for hele kommunen. Qoinartassa allaanerula ukua taanakinnerpaa massakku ilaasammilaarusukkatsingit
Eva Marie Petersen og der er sin navn, der er naqarsimaoq, der er marlunnik, der er naqarsimasut Sofia Rosen i Amik, Bent B. Christiansen i Amik, Giselu Jensine Bertelsen, at der summingan i marlunnik, der er naqarsimab. Der går der nikinnerpan suna nassohiat saavatassani. Man syvætis pinganerpan i dag for Eva Marie Petersen og qasaatigalu atat politik sessarpo. Amaru massasarnermin iluattivallaarsimanan oqaartuutit assarpiangipput saqqummiisimaavaat magaluni assarikkaluarlut saqqummiissinnaasuseqarnaa imma sakku kippallaarsimaoq taavalu uani inu ataqatigin qinigassangortit taanikinnerpaa eqqarsaatigalu taaman malunnarluni taakkua eqaartuutaat imma apulluarsimangilla inu aqatigin atassum taaguinikinnerpaa taamaalilluti assidia assiikinnissutut pineqarluni ukua tusaamanneqarneri nerni taaguisarnunatsinni taan atuukkami taan ingerlaqqitut immaisiineqarsinnaa Peter? Unge ilanguntilarlu soorlu atassum eqqarsaatigissan Jensine Bertelsen Landsingen i Lejrstad Sarsimo, der man dumilluam mani nummi adessum immi kortortarfiansiulit tasu du ballaatiilarpa tama annikitiisun taanneqarmut tan tupiineqanarsinnaa Sutigut ajoqsaateqarsimava qineqqusaarnerunalaani assiing ngittuusinnaappu ilaatu uqaariartuuta ersilluar paaluarput qinaqqusaarnermi kisianni taluara imma siornatu pisarsimasut Landsingimil anisimana imma tamakku apequtaasinnaap taluara. Kim? Nu har vi så resultatet fra Gangatia Kommune, og det tegner jo lidt et billede, som vi har fortalt om før med Juliane Henningsen, som der klarer sig rigtig godt, og det gør Ellen Kristoffersen også her. Jeg kunne godt tænke mig at spørge nu her, når vi efterhånden har fået en del resultater ind, er der nogle af sådan kandidaterne, som I på forhånd vil have vurderet, vil have klaret sig bedre, end de rent faktisk har gjort? Peter? Jeg har lagt mærke til inden på Adasut-stillerne, som er stillet op til Folketinget. Der er jeg forbavset over Jensine Bertelsen, som har været i Landstinget før, at hun har fået så få stemmer, end vi havde troet, hun ville kunne få. Ja. Savut imalunniit alakkarneqassaput demokratisk nu med Gatersufiat imat Ismeralda, Café Ismeralda. Og de næste vi har, det er en bonnet indslag, hvor vi kommer forbi demokraternes feststed Ismeralda. Demokratisk nu med Gatersufiat, der savordnerinertarfik Ismeralda. Demokraterne er samlet i restaurant Ismeralda i Nuuk. Maana kumut innernuallartut qanuq igaasi tasnalungilarpu illoraffi annerussigikkutigi taa kisitisimaannam takusavut nikeruissuartussaas taamaattumik taakkua aam eqqarsaatigalugu qaasaqassaguma taa angusarput naammaisimaarparput tasama oqaatigissawarput taa ammal siornatiu taasaqerlugu soorluis analysi suleriasi atorlugu misissuineret tusaatsattiguittarpu ataqqillugill taamaattumik piareersimaffigivarput aallaqqaataanniilli isertitaqanngitsoorsinnaana tassani asiingitsun soonam utoqqatsuteqarsinnaavoq aam peqquteqarsinnaavoq ilaatigut immaa uanga qinigassangortinnera ilaatigut aam pingaaruteqarsinnaalluni kisian uan aam paassariaqarpoq aam politikeritut suli qanoqassaang politikkimik demokraasinnerlu suliaqarnerm sungiussisimas taam ikittigigallartillugut taa nukiu aam sipaartariaqartarput taama pillu tassa uatsin soonam pingaarnerpaajuartussaammat nunatsinni Landsingum qinersinissaq taawat tulliullu nunatsinni kommunnu qinersinissaq pingajussaаттullu taawa tassa aatsaat Folketingum qinersinissa taanna inissittussaalluni inerna naammaisimaarparput soonami ineriussimaluaqaang inuusuttak piumassuseqaram takutitartaam kusanartiisingerlannikullu suli angusarissaarnerusimassagaluartu taanneriutiivara neriutigaluarparaamma kisianni aam oqaatigissawa
Piviusarsiortum nallerutsugu taatas naammagisariaqarpoq angusarkisianni nunapput iluanaaruussuassaa demokraatit maani nunatsi illuatungiliuttuugaluarlutik qallunaannaanna alakkersuisut inissinneraa peqqutigalu toqqaannartum qallunaannaanna alakkersuisun suli aqussaqartitsimmat nalungilarpum massaqqinigaasussat qattuneq majuartuarlugu assorlutillu ingerlafsaassut Partiet Borgerløs Danmark im ayuganerat qanoq atorsinnaavisiu tassa oqaarnittu tassa taamaallun nunarput periarfissaqarpoq sutiu oqaatinik politikkim tungasuni oqimaatun peqartillugu toqqaannartumik naalakkersuisunut ingerlattaqarsinnaana. Hvad er jeres vurdering i de foreløbige prognoser? Nå, men altså, nu har vi jo hørt for eksempel hovedstadens tal, og vi ved, at det kommer til at forskubbe en hel del. Så med den inklusive, så vil jeg sige, at vi er godt tilfreds med valget. Vi er jo realister. Vi har set en HS analyse, der jo efterhånden har prøvet mange vælgerundersøgelser, som har indikeret, at vi formentlig vil få en 3. plads. Den får vi. Og det er så godt tilfreds med. Men selvfølgelig vil jeg da have ønsket, når vi går til kamp for at vinde en plads, så er det selvfølgelig ærgerligt ikke at vinde en plads. Men der er Grønland jo utrolig godt stillet, at vi med det samarbejde, vi har med konservative, stadigvæk vil give Grønland en mulighed for at gå direkte til regeringen i Danmark. Så vi er godt tilfredse. Men nu har vi kræfter og godt mod til at tage fat på de kommende 2 meget vigtige valg, nemlig kommunevalgene og så landstingsvalget. Og der kommer vi stærkt tilbage. Hvad kan I bruge den borgerlige sejr til? Jamen altså, den kan vi jo bruge til, via det samarbejde, som der er mellem demokraterne og konservative i Danmark, at kunne få direkte adgang til den danske regering omkring spørgsmål, der er utrolig vitale for Grønland. Jeg siger mange tak. Ja, i Singapore. Ja, i Lisilo. Ja, det var Inge Hansen, der har været nede og besøge demokraterne i deres fested Café Esmeralda. Det er Inge Hansen i Mad Bulara Bay, demokratit nu med Katarsofiat Café Esmeralda. Mannakut kisitsit bisortatigoortortassaavoq Upernavik kommunerafik Upernavik. Og det næste vi har fået ind, det er de officielle tal for kommunerafik Upernavik. Det er hele Upernavik kommune, der taler om. Doris Jacobsen 234 Dagunarapok, Lars Emil Johansen 210, Miningor Kleist 34, Davalu Vivian Motsveldt. Sisamanit Dagunarasluni, der var 4 stemmer til Vivian Motsveldt fra Siumut i Upernavik Kommune. Demokratet Eva Maria Petersen Bingersut 3 stemmer til Eva Maria Petersen fra Demokraterne, Jens B. Frederiksen 51, Palle Christiansen 27, Davalu Astrid Flasher Rix, Deslimat 5 stemmer til Astrid Flasher Rix i Upernavik Kommune. I Nordatariet Josef Motsveldt 87, Julian Henningsen 255, Sofia Rossen Adasok 1 stemme til Sofia Rossen, Bent B. Christiansen Akbanishit og 11 stemmer til Bent B. Christiansen fra Inuit Ataqatigiit i Upernavik Kommune. Adasut Ove Christiansen 0, Jensine Bertelsen 15, Ellen Christoffersen 189, Davalu Emilia Olsen Akbanishit og 6 stemmer til Emilia Olsen. Kommunerafik Upernavik kisitsit nalilisartunut ingerlateqippugut, og vi overlader gruppen til at analyse det her tal fra Upernavik Kommune. Peter Olsen, at der er man nikinganerian, nikitingippu imaqillorarfam inernerini. Upernavik Kommune, der pasiva. Tamaqanitipuku siuttu mannamut dessa Juliana Henningsen 255 må der vil du slut dessa Doris Jacobsen 234 arsimatlune. Lars Emil Abbasinolallune. Dessa kisel maluina narasasiumut siual larsimo Upernavik Kommune. Ammalu Inuit Ataqatigiit annartunerpaami siuariarsimak tassani.
maluina sammasakut uberna kommunen adassut borgmesterjutistjo tamatumik dan maluina saw ia tam annortutisum siuararsunum. Godt. Kim? Ja, Peter Olsen, så har vi resultatet her fra Ubernavik Kommune. Hvad falder dig i øjnene her? Ja, det er for første gang, at dem, der har fået flest stemmer, ikke er så langt fra hinanden. Men man skal lægge mærke til, at I er gået en del frem. Og det er Juliane Henningsen, der har løftet op til 255 stemmer. Og så Doris Jacobsen har fået 234. Der er rollerne mellem Lars Emil og Doris Jacobsen skiftet. Og Ellen Christoffersen har fået 189 stemmer. Vi ved jo, at Ubernavik Kommune har borgmesterstolen. Adassut har borgmesterstolen. Så det er gået noget frem. Apimanakullu imaat inuit ataqatigit maaninummi nuannafiannut pilutamukassaagut tassaniissaaq Inga Hansen toqqaannartumik ilangutassiisalluni. Og det næste vi skal se, det er et besøg, hvor Inga Hansen er nede hos Inuit Ataqatigiit festsal Pilutaq her i Nuuk. Pasangaraanaqtaruussuuaq qinarsisikka assoruussua qiaffingarusuppakka naatorsuutin kuutamanna allaqamunaamik kisianni ingerlalluarnerilutingalungusoorunam neriut aama alliartorpoq suleqatingin annertu ingerlassimavaqput taamaattummi taaman angusaqarpugu inuit nuannattoruussuuq qanuippa nuannaqaaq isumaqarpunga kinguaariittullit nukiit nutaatikilluaqqunaqarneri assoruussua nuannertoq Folketinget surulissat hanuissava pissananaqa assoruussua qilanaaqpunga akisussaaptik inuyaqatingitunniutaat viviusungortissallungu sukataarutisallungulu Kuupikleist Julian Abdagun qalluarneqanuippa assoruussua soornam Inuit Ataqatigiit syurittaasuullun tangassimaarnarpoq taamatut kinguaariitussiinut nukkiartuarnerput pilersaarutaasumik aammalu paasaqatigiiffiusumik ingerlakkatsigu massakkut nunatsinaam naalakkersuinikkut pissutieqqarsaatiganuit nutarsarnissaq inuusuttul akisussaaffimma annertunerusumi tunineqarnissaa piffissanngorami Du har måske fået de fleste stemmer i Grønland. Hvordan føles det? Jeg er meget overvældet. Jeg er glad, og jeg er rigtig taknemmelig for alle de stemmer, for alle de personer, der har stemt på mig. Er du klar til at arbejde i Folketinget? Jeg er meget spændt, og jeg føler, at jeg er klar eftersom samfundet, befolkningen, har givet mig det ansvar at videreføre arbejdet i Folketinget. Gubik Leis, hvad synes du om valgresultatet? Det er jo overvældende, vi skylder IA i hele landet en stor tak, og vælgerne en stor tak. Vi er i gang med en fornyelse i partiet og fornyelse i Grønland. Vi mener, at nu er det tiden til, at de unge tager et ansvar, og det er vi i gang med i Inuit Ataqatigiit. Mange tak! Tässä Inga Hansen atangor pularpa Inuit Ataqatigiit nu mekatarsuuffiat Pilutaq. Og det var Inga Hansen, der har været nede og besøge Inuit Ataqatigiits festet i Pilutaq. Før vi går videre til de næste, så vil jeg godt bede partiformændene om at komme her forbi KNR om ikke så længe. Ingerlaqqitinata uqaatigilaassaraa partiit siulittaasui qinnuiatsiit KNR mukalaaqqullugit aammalu kisittisit narsamingaaniit qaqortumingaaniillu suli amigaatiineqaaluartut imaanguatsiarmat Lars Emil Johansen aamma Juliane Henningsen taakkua ilaasertangussamaarunartut aamma taakkua qinnuigissavut KNR mukalaaqqullugit
Vi vil også gerne bede Lars Emil Johansen og Juliane Henningsen, der højst sandsynligt bliver medlemmer af Folketinget, om at komme her til KNR. Selvom vi dog mangler tallene fra Qaqortoq og Narsaq, ser det ud til, at det bliver de to, der bliver de kommende medlemmer af Folketinget. Tullinguulluulu tassa saqqummiunaqartussa tassaavoqnuup kommunia tamakkerluu kisitisipisortatigortut, og det næste tal vi her får på skærmen om ikke så lang tid, det er tallet for Nuuk kommunia. Doris Jacobsen 309, Lars Emil Johansen 759, Miningor Kleist 542, Davalo Vivian Motzfeldt 70. Demokratiet og Demokraterne, Eva Maria Petersen 56, Jens B. Frederiksen 511, Palle Christiansen 1153 og Astrid Flascherix 258. Inuit Ataqatigiit, Josef Motzfeldt 981, Juliane Henningsen 1155, Sofie Rossen 93, Amma Bent B. Christiansen 35. Adasut Ove Thomasen 18, Jensine Bertelsen 54, Ellen Kristoffersen 572, Davalo Emilia Olsen 59. Nuuk kommunianingaan arsut kisittisit nallilisartunu ingerlateqippagut, og det her tal det overlader vi til analysegruppen at vurdere. Værsgo. Qoinak tässä Nuuk kommunian qinarsivimme Juliane Henningsen anerlanerpaaniasit uanitaanaqarsimaruq malitsigalungulu Palle Christiansen marluinnarni nikingapput uani inernerini stenni This nunaqarfiit ilangunnaan malunnerpo Julian nunaqarfin taagunnaqarluar simas Nuuk kommunian Uan Palle Christiansen taagunnaqarpiarsimangana nunaqarfin taamaalilluni qaangersimallugu qinigaanermin taas malunnarsior Julian Henningsen sunni taman qinarsiun amallanerpaan taagunnaqarnerpaasimasu taavalu tasqulakkia tutu inissinneqarsinaallu taasuma Folketingumi taanaqarnerpaallun inissinnissaa. Grønner, Kim? Ja, vi ser jo så Juliane Henningsen, der jo også klarer sig fremragende her, og igen Palle Christiansen, der også gør det. Hvad er det, der gør, at de her yngre kandidater, de klarer sig godt her i Nuuk? Det, der gør, det er, Nuuk er forholdsvis en stor uddannelsesby, og Juliane Henningsen har for mange unge tilhængere her i byen, og Palle Christiansen er en dansktalende politiker, som snakker til dansktalende vælgerskare. Derfor har de fået de fleste stemmer her i Nuuk Kommune. Tak. Ja, tässä luumaannakut saqqummiunneqarsinnaasi tassaavoqnuna tamakkerlugu inerneruallartoq, og det vi får på skærmen om ikke så få sekunder, det er det foreløbige landsresultat. Siumut allarniutigaartigu Doris Jacobsen 2007 nitaaguneqarsimaoq Lars Emil Johansen 2968 Miningor Kleist 1353 Vivian Motzfeldt Tilo 201 Demokratiet og Demokraterne Eva Maria Petersen 109 Jens B. Frederiksen 1068, Palle Christiansen 1962, Astrid Flascherix 402. Inuit Ataqatigiit, Josef Motzfeldt 2134, Juliane Henningsen 4404, Sofie Rossen 198, Davalo Bent B. Christiansen 160, Adasut Ove Thomasen 102, Jensine Bertelsen 204, Ellen Kristoffersen 2813, Davalo Emilia Olsen 198.
Nuna tamakkerlu inernoruallartoq immaat ilimagisatituut isikkoqalertoq oqatiineqarsinnaavoq og det der foreløbige landsresultat det afviger nok ikke så meget af det som analysegruppen har ligesom kunne konkludere her på de sidste. Ruanartas qidarsisinnaasut 4000 tingayaat taakku akongan 4404 Julian Henningsen imut taasisimapput malunnarpoq laasimili tuurissilu tas uan laasimil amerlanerussuteqartoq malunnarpoq tassasuli ilisarisimaneqarluartunu ilaanguatiarami imma tuurissip suli ilikkaaras sulisutiginnittariaqarunarpoq Flemming malunnarpoq maqaneqqusarnerunalaani laasimil suli tunniutisaqarpalulluni sassartarami tassa partiformaanikuulullu amma аққусааккани сакку аторлуарлуит питсаасум саққумиллаттаарнера тусаассиутитиут ассорсуатисса илуақулаасимуунерпа амам налунгеерпарпут исапингисай наак аллатиут туорминартутиут тивикку такусиннеқартааралуарлуни тассууна қинеққусаарнера киуллартиут имини такутеққиссамау сапернани тассалум аммалуннарпо 900 такку никинганерат аллангаарнавиангила нарсаккут qaortorlu ilangukkaluarpu talunni taamattumi tassa ersaarissiuq mat Julian Henningsennikkut Lars-Emil tussani qinigaannerat uani amma malunnarluarpoq inua taqatigi tassa amerlanerussutiqalersimasu siungamu naleqqiullugu procentpoint marluinnaat nikingassutigivaat Peter det sene hovedanalyse som til akkurat vi siger at Korea når man Korea det Korea med 32%. Det gik jo langt eller I er 33,5%. Der var vi siger siger der man gik over ting til der når sådan man er mod 31,4% til der er beslutningen en besarser som er der man du ikke vi siger det må på I er det sende er jo også orationer sådan der das parti anginersanngorpaat amma uani malugilluarneqarsinnaavu soorlu demokrati parti muttaasinerit 463 tassa innum muttaasinatik parti mut toqqaannartum taasinerit imma atta taam amertingissunik partiinnarmut taasinermun takuvungut арласак тусса малуннарпо сиутторти пеқатаангиннерани демократин таисартут тоққагассаалеқисимуппу иммақа таамааллуни тасса партиим тоққаиннарсималсик тааннаарианнаа налунгиларпуми калааллин амерланерпаатиут инумми тоққаасартут налунгисаминник тааматтуми тассани малуннарпо имма пепеалсин эққиниассангортин нgeриарами партимеқинерсисут арлақарсимас Grønner, Kim? Hvis man nu skal se på det her foreløbige resultat, som der jo nok langt hen ad vejen ligner det, vi kommer til at stå med, så har vi altså Julian Henningsen og Lars-Emil som vinder af valget. Hvis man skulle prøve at tolke det ind i en form for generationsskifte i grønlandsk politik, der har været mange nye kandidater op og sådan noget. Hvordan skal man se det? Vi har en, der i hvert fald repræsenterer generationsskifte, og så en, som der ikke rigtig gør. Jamen, i de seneste år, der har folk råbt på generationsskift blandt partierne og sådan noget. Og det er ved at slå igennem, det kan man tydeligt se på stemmesluggerne der. Specielt Julian Henningsen og Ellen Kristoffersen og Doris Jakobsen har gjort sig gældende, selvom Lars-Emil har fået flere stemmer i forhold til Doris Jakobsen. Der er Doris jo godt med. Det vil sige, at den rullende generationsskifte, den er ved at gøre sig gældende blandt vælgerskaren også. Nogle af jer, der har en kommentar til generationsskiftet? Jamen, det er helt klart tydeligt, at en stor stemmestor som Lars-Emil Johansen kommer ind i Folketinget, men ikke med de store antal stemmer, som der var før i tiden, hvor han var lokomotivet. Nu er de unge ved at tage over, hvor Miningwak Kleist og Doris Jakobsen tilsammen har flere stemmer end Lars-Emil, hvis man skal se det på den måde, at de unge er også ved at tage
deres ansvar. Og de har nogle spændende programmer og haft en spændende valgkamp, som er anderledes end selve Lars Emil. Så der er nogle spændende perspektiver i de unges fremtid. Jeg vil egentlig gerne lige tage fat. Nu siger du nemlig selv valgkamp, og vi havde også Lars Emil der nede fra Manhattan sagde, at han oplevede det som en svær valgkamp. Og alligevel, jamen, så klarer han sig jo fint. Hvad, Peter Olsen? Ja, han sagde jo det selv, som du sagde i interviewet lige før. Det hårdeste kamp, han har haft. Det er jo, han kan godt mærke efter så mange år, at nu er der ved at komme nye kræfter til. Og jeg tror også, at det er vælgerne også. Det er vælgerne, synes, at der skal nye kræfter til. Det kan man nok udlede af den valg her. Nu kan man jo også se på det her forløbige valgresultat, at Inuit Ataqatigiit er blevet det største parti i forhold til i hvert fald folketingsvalget. Var det noget, man havde forventet? Ja, ifølge de analyser, der er blevet gjort, det var noget, man forventede, og så det holdt stik, i og med, at de unge har stemt, og så også, måske også Josef Motzfeldt har sine traditionelle vælgere på sig. Så kan man sige, at Inuit Ataqatigiit har etableret sig for alvor i Grønlands politik efterhånden. Nu kunne vi jo også se, at på det foreløbige landsresultat, at der var mange stemmer til partiet Demokraterne. Hvad skal det være udtryk for, Flemming Enekvist? Nu var jeg ikke lige med. Nå, undskyld, jamen så er der Sten. Det er nok udtryk for fraværet af Per Bertelsen som den mest markante pejling på, at folk har været sådan, måske lidt i virkeligheden, at den store patriark i Demokraterne har været fraværende under valgkampen. Så det er din forløbige, eller umiddelbare? Ja, man må tolke det på den måde, synes jeg. Godt. Yes. Ja, vi vil jo nu engang bede partiformanden for de partier, der har stillet op, om at komme her til KNR. Rinnuia qilaasavagut partiit siulittasui partiit rinniassangortitaqartut siulittasui koinneermukalaaqqullugit aammalu qinnuigissavagut qinigaanguatsiavissut Lars Emil Johansen aamma Juliane Henningsen mannassasut taava tassamassakuilisimatinneqarpunga Lars Emil Johansen aamma Hans Enoksen kisiisa amigaatiineqalersimasut maani. Der er lige blevet sagt til mig, at det eneste, vi mangler heroppe, det er Lars Emil og Hans Enoksen. Der er den imma bitinna utaqqisa takutinneqalaarsinnaasut kisittisit pisertatiguungikkaluartoq ammasallup kommunerne tungassuteqartut. Og mens vi venter på de sidste personer, så kan vi jo godt her bruge de næste par minutter til at fortælle om de tal, der kommer frem med Ammassalik, og det er uofficielt tal for hele Ammassalik Kommune. Simokunet, Doris Jacobsen, Ammassalik 195 i dagen, Rassimavok, Lars Emil Johansen 101, Miningwa Kleist 41, Amma Vivian Motzfeldt, Aqanillit 11 stemmer til Vivian Motzfeldt fra Siumut. Demokratet Eva Maria Petersen, Sisamat 4 stemmer til Eva Maria Petersen, Jens B. Frederiksen 23, Palle Christiansen 55, Amma Astrid Flasher Rix, Rolit 10 stemmer til Astrid Flasher Rix. Inuit Ataqatigiit, Josef Motzfeldt 73, Juliane Henningsen 132, Sofia Rossen, Beslimat 5 stemmer til Sofia Rossen fra Inuit Ataqatigiit i Ammassalik. Og Bent B. Christiansen 4, Bent B. Christiansen Muslo Sisamat. Adesut Ove Thomassen, Adasok 1 stemme til Ove Thomassen fra Adesut, Jensine Bertelsen 25, Ellen Christoffersen 195, Davalo Emilie Olsen, Rulling Iluit 9 stemmer til Emilie Olsen.
Takkua pisartatiun kaluartumi ammassallup kommune tungussiteqartut naliliisartutsinnut ingerlateqqippagut og det her tal, uofficielle tal for hele ammassallup kommune, det er overlavet til vores analysegruppe. Ja, qoyanak arlassi qanoqaasaqarfigerusunnerpaa ammassali kommune anut inernius. Flemming? Tassin malunarpu siullarpaamiuunarpu Juliane Henningsen nummer 3 udenarpoq. Tassin qinarneqarnerpaus Doris Jacobsen Ellen Christoffersen 115 qinarneqaraming. Tamattumi Doris qinarneqarnerpaajuularlun suli ortornormissaani Lars Emil inersarpoq. Tamattumi tassin nikistingaru naviangillaki kikku isissanersut kisani ersaippoq niutaqatiil siumukkulsuli siuttuiuartuus. Kim? Ja, ved de her foreløbige resultater fra Ammassalik, der ser vi jo blandt andet en fremgang til Atassut. Det er ikke noget, vi har set i så mange steder. Hvordan kan det være? Vi har set fremgang flere steder, og man kan se, at det der større interesse har nok gjort sig gældende i den her valgkamp og sådan noget. Fordi man kan se, at den eneste, der er gået tilbage, det er demokraterne. Så. Ja. Juliane Henningsen, hun slår så ikke helt så meget igennem her, som hun har gjort så mange andre steder. Men det gør Ellen Christoffersen, og det gør Doris Jacobsen for eksempel også. Har I et bud på, hvad forklaringen kan være bag det? Det har nok noget at gøre med, at det Sut og Siumut er traditionelt stærke i Ammassalik Kommune. Og det er vælgerne har sat deres lid til de 2 unge kvinder, fremadstormende kvinder der. Ja, Rønnak, der var... Ja, tässä tusaasin navara Lars Emil Johansen amma Juliane Henningsen isarsimalerarsimasutaakualu mikrofonissaasa ikkunnissaannut isartinnissaannut sassarnissaannullu piariilerputs tassalu akkerpungoq oqaatigisinnaavara. Ja, vi skal lige have det på dansk også, så jeg kan høre, at Lars Emil Johansen og Juliane Henningsen er kommet her til huset, og vi venter kun på at få de sidste mikrofoner på, så de kan komme her ind til studiet og blive interviewet. For det ser ud som om, at det er de 2, der bliver medlemmer af Folketinget for de næste valgperiode. Vi kan lige fortælle, at vi mangler godt nok stemmer fra Qeqertarsuaq og et par enkelte bygder i Ammassalik, samt Narsaq-Qaqortoq og Qasianguit. Men de foreløbige tal viser, at det meget sandsynligt bliver Juliane Henningsen og Lars Emil Johansen, der bliver medlemmer af Folketinget. Tässä oqaatigisin navarput maannakut kisittisit imaat qeqertarsuarmingaanersut taavalu ammassallup kommuneani nunaqarfin ataasiakkaaningaanit taavalu narsamingaani qaqortumi qasianguaningaanillu kisittisi amigaatigialuarlugit taamaattor kisittisit nuna tamakkerluu maannakkut pigineqartut takutispaat ilimanarluinnartoq Lars Emil Johansen siumumingaanit aamalu Juliane Henningsen inuit ataqatiinningaanit Folketinget qinigaasutut taaneqarsitinaagunartut Lars Emil Johansen siumumingaanерsoq aama Juliane Henningsen takulaariarluit piariilinguatsiarput. Lars Emil Johansen fra Siumut og Juliane Henningsen fra Inuit Ataqatigiit ser ud til at være dem, der bliver medlemmer af næste valgperiode i Folketinget. Og vi har fået den her ind i studiet. Vi skal sådan set bare have de sidste tekniske ting på plads, før I kan se den på skærmen. Tässä teknikkikut adortut ikkusuutat kingulliit maannakut ikkuput piarerpullu tiida amma Kim takanna. Rønnak siullermik pilluangaaritsi marlullusi. Juliane Henningsen oqarputit tupaallaatigilaarlungu imalunni tupaallaatigeruissuarlungu kisiannim ilimasussimасsuutit арлаатигут. Тусиумсоорнам тупаалланнангиттуунгилақам туппаллернеқатаама исумақарпун қинеққусаарнеру ума ингерланерани такутитсиллуарсиманера инуяқатингинниттигуллуарнеқарсимасусоорнами нериуссимавунга аама
Briarfisinneqasallunga taamattumi tupaallanangittuungila taana kaningana kikkunukua ilinnut taasisimasun eqqoriarsinnaavingin tassiullertut eqqoriarsinnaava inuusuttoqatikka annertuumik politikuk ingerlatsiniarnitsinni kinguareet nikinnissaannik nukinutaat tikilluaqqunaqarnissaan eqqoriartuutiqarsimasut uuni taasisimasut Lars Emil Johansen tässä sylinerit nangeqqilerpat kisianni imma ilimasussimagaluarputi allatut inernaqa qanoringaaju Tuolu qeqqusartarpu ilimainu qiniaanissa qeqqusangannarsimaguga qiniaanissa ilimainau amtan isumaappuanu pittoqutigiharsimallu inerna nuannaaqa assorsuaq aamalu pilluaqqungaarpakkit nulianna tas inusuttunguut mannak taamadoruussuaq qiniaajavit mannak inusuttut nunatsinni sassarnerat taan nuannaaruti qenersunu inerna nuannaaruti annerpaartaat tullera amsiumumi qenersisuttorussi qinigaruissuarnera taula aam miningu aam qinigaruissuarnera taan takutippaa mannakkut inusut piararput kalaallaan nalakkersuunikku ingertatsin tiusall taa appassaattu Atlantico avannaan suleqatigiiffik tässä apeqqutigisamaalerutorluguna taanna ila tässä aqagu imma tappuunnassuusi oqartarnitsituut tanmakkimut Atlantico avannaan suleqatigiiffik pilersinniarpisiu sooruname isumaqarpunga nuannaarutingalung oqaatingisallung kalaallit suleqatiginnissartik suleqatigissimanerlu nanginneqassus aaliangeraat taanna uangut pisussaafiingippu nangissallugu inuaqatingi taaman aampiumaffingimmatingut Lars Emil isumaqarpit inuppassu qinersisartut taanna pingaartissimagaa Taan pingaarnerpaajo massakku imaaginnangittoq Atlantico avannaan suleqatigiif ihan Atlantico avannaan suleqatigiif sulia am periarfisi luatsilluuna kuriga manum kurigaasmasakkuuppik qutsaviingaarpaa kuupiltaan suliasa allartissimaraput hykni pingarualutigu mannakkut julianna ilagalu am hykni pingarualutigu ingerteqqissuarpu tas sulia taan mannakkut kalaalqenersartut pigayussaanik qenersunarmi uppernarsarpa kalaalnaada namminersuleriartornera taan tas sakkortisisamik mannakkingertilissaar Massakkuam paasinarsoqarpoq Folketingimi kikkut naalakkersuusooqatigiliornersuut tassalu illuatungiliuttunngortussaasagunarlusi taanna qanuatorluarniarpisiu Tissimaqarpunga tungaviusumi parti tamaasa suleqatiginissa aallavingissangиppут ingami uannukittuffik Atlantico avannaan suleqatigif atorluarlugu partiinu tamanu ammaffinginnianniarna taan aallaviusus uaisumaqarpunga Lars Emil Tasumaapu pissut allangoruissuangittu Folketingimi tässä naalakkersuisuutitaqartu taakkua ingerlaqqipпут isanni nutaartaraat nasakara Atlantico avannaan saniterisarpu allaffi eqqarsaatigaluit aqqularnangituam oqaloqatigillattaassuarput nasakara naalakkersuusin sunniuteqarnara imaluunni Folketinget sunniuteqarnara taasmalu partiat iluaqutigalu isantas ilumorpoq Folketinget partiit maannum suleqatiguussusiaatmuqaat isif radikaalillu inhiislistilu taakkua sanituam allat suleqatiginissaan sumaappu piarasmusaagertu Paasereerparpuamma republikanereq savalimmiormior hygni højdal qiningaareersimasoq taavalu aapparalugu Edmund Johansson sambandspartiaminganer Johansson toqqaterpunga taanna Edmund Johansson ilaserinniarpisiu Tassami taama ilimagaara taamaangitsornaviangilaqtian Edmund Johansson sambandimingaanerpoq sambanni Siornatigut sambandsparti ilaarusuttarsimangilaq isan soorunami sumaarpami silinneqartaajaart amunu qatilaarusuppa ila qinersiner ua issersuan nuannaarutigakku inernaa inuusuttorpassuu qinerneqarma taam inuusuttorpassuu saqqummerma ta uanammina fiortnisaa qineqqusarpunga atsa taama anuusiortigalua qineqqusarpunga amamila soor Danmarks Radio allakattassaaluga niuingarniarlu pinikummaga pissangasimaguga kisan tassa kalaal inuiaqatigit namminarusinna atsakkortuneroq avataningaani ayortaasuningarni tannuannaarutissaruussuuq inusuttullaam qinigaanarat qinersiartukaanarallu nuannaarutissaruussul Juliana ismaqataavin Tässä isumaqarpunga inusuttu qinersiartorsimanerat aamalu kisitistakutim assuk nunatsinne qinersisartut aama eqersimaarlutik oqartussaaqataanert atorluarsimammas ulluminuannaarutissaasuq inuusuttut aattaataama immaaqinernеqartingipput aattaataama nukiinutaatsigilluaqquneqartingipput aannalu uanguam inuusuttut tingulluassuarput akisussaaffittu annertuutut aama
byusungortin niassallungusulinniutingisallungut. Jeg kan dage der som ikke. Inatsisaqtuna middagsogtaa busi. Folketinget middagsogtangor. Busi. Butit. Prit butit. Tamanit iddagsogtaa faqaannarniarpisi. Juliana. Desuanga arengerpunga sulingifiqaarlusung inatsaqtuni sulininni. Soorunam Folketinget muna sulinni uanninu daarluinnaasussaavar akisusaaf annertoor taamaattumik sulingifiqarallarnisaranaattorsuutiginaqassu. Rasmin. Inatsaqtuniaqu ullaaqulinu atatimiartussaaga tasinatsornilaartaana ingerlaqqissooq alingersmuuga takkuamarluutislingarlaniart misilismaasiullermik Folketinget kisiat ilaartaafialu kisiantas 2005 qinersinam inatsartun qiniassangortippua pissutigalu takkuamarluk ingerlaqati inissaat pingaattoruissuummat misiakneequtaalu kian soornami nammina misiisneequtaalu alingersaau Røgallarpunga ammaqallunaatut beriarfissilaarniarlugu Kim Breinholt. Tak. Jamen, tillykke med valget til jer begge to. Tak skal du have. Juliane Henningsen, du må jo sige at være overraskelsen her ved det her valg med et helt enormt personligt stemmeantal. Hvad er din umiddelbare reaktion på det? Jeg er for det første meget overvældet og meget glad for det resultat. Jeg er taknemmelig for de personer, der har stemt på mig i den her valgkamp. I det her valg. Her i løbet af aftenen, hvor du har set resultaterne til igen, hvad har du tænkt undervejs? Jeg har jo været meget spændt. Og jeg kan jo ud fra det se, at befolkningen har taget min opstilling til Folketinget som noget positivt. Og de har budt velkommen til nye kræfter i politik, i Grønlands politik og i Folketinget, som vi ser her nu. Og Sveding, altså der er mange, der har snakket om det her generationsskifte i grønlandsk politik. Ser du dig selv som en repræsentant for et generationsskifte, der er i gang? I høj grad, ja. I høj grad. Lars Emil Johansen, du har jo været med i spillet i nogle år. Hvordan ser du på det, at der på den ene side bliver stemt en meget ung kandidat ind, og så samtidig så bliver du også stemt ind som en af de mere erfarne? Jo, altså jeg betragter det som, jeg vil først selvfølgelig sige tusind tak til vælgerne så opbakning i en vanskelig tid, må jeg sige. Altså jeg har været forsøgt at skandalisere hele Danmarks statsradiofoni, har været i gang med at hænge mig ud. Og derfor har jeg været specielt spændt på resultatet i år, selvom det er nummer 14 af mine valgkampe, der har været i løbet af 36 år. Men det der generationsskift, der er på vej, det synes jeg er absolut positivt resultat af det her valg. Altså først og fremmest med Juliane. Hjertelig tillykke med dit meget, meget flotte valg. Men også de unge kandidater i Siumut, Doris Jacobsen og Minningor Kleist, der har opnået kanongode resultater. Jeg synes, at det er flot, at vi får mandat for 3. gang til at videreføre det projekt, som jeg og Kubi Kleist, som jeg gerne vil sige tusind tak for et godt samarbejde i det forløbende år i samme anledning, og Høgne Højdal har startet i 2001 i den nordatlantiske gruppe et projekt, der skal ses i sammenhæng med Grønlands vej mod selvstændighed. Hvor meget tror du, at den nordatlantiske gruppe er skyld i det resultat, vi står med i dag, eller er grunden til, at det blev jer to, der blev valgt ind? Alt. Hvad tror du, Juliane? Den nordatlantiske gruppe har været en af de centrale emner i valgkampen, og jeg tror, at det er en af de afgørende ting i valgkampen, at befolkningen vil samarbejde, befolkningen vil have fællesskab, befolkningen vil have, at Grønlands stemme er klar, som det hidtil har været i den nordatlantiske gruppe. Og I har jo under hele valgkampen slået på, at I vil arbejde sammen i den nordatlantiske gruppe, hvis I blev valgt ind. Er I enige om alt, når I nu kommer til Folketinget og kommer en tur i den nordatlantiske gruppe? Vi har hele tiden sagt, at der er plads til forskelligheder. Vi skal samarbejde om det ting, vi kan samarbejde om. Og vi lover jo ikke, at vi er enige om alt. Det er ikke det, pointen er i at samarbejde i den nordatlantiske gruppe. Lars Emil? Jamen det tror jeg ikke. Altså jeg håber ikke, at vi er enige om alt, fordi ellers har vi jo ikke noget at snakke om. Altså der skal være et emne for at diskutere. Altså vi ser forskelligt på tingene, og det har aldrig været meningen, at vi skal assimilere som en gruppe. Vi skal samtidig med, at vi er i en nordatlantisk gruppe, skal vi også repræsentere vores partier. Det er både Siumut og Inuit Ataqatigiit og Torvald-flokken i Færøerne, der skal arbejde sammen. Men vores fælles projekt, det er selvstændighed for vores lande
og det er det mandat, vi har fået fornyet, og det er jeg dybt taknemmelig for. Og så vil jeg godt høre, om man kan forvente i, at der vil ske et skift i det arbejde, den nordatlantiske gruppe har gjort sådan indtil nu, og så fra nu af og så frem. Jeg tror ikke, at vi skal jo selvfølgelig have lejlighed til de mødes. Julierne skal lige ind til Christiansborg og lige snuse til Christiansborg, gå ud fra. Det er jo en stor og dejlig arbejdsplads, og der er mange ting, man skal lige snuse til. Høgne og Julierne og jeg, og måske også Edmund Joensen, den gamle lavmand på Færøerne fra Sambandspartiet, hvis han ønsker at være med. Vi skal lige have lejlighed til de mødes, før vi kan begynde at gå ud fra og meddele, at nu er gruppen gendannet, og nu kommer vi så med en programerklæring. Okay. Jamen, endnu en gang tillykke med valget. Tusind tak. Brenner. Tässä uqaloqatineqaqqammerput Folketinget qinigaaqittor Lars Emil Johansen siumumingaaniit aammalu inuit ataqatiinningaaniit qinigaarlaaq Juliane Henningsen taakkua qinnuvigilaassavuut illumingaaniit aningikkallarnissaannik tullinguupporlu tassa partiit siulittaasuisa uqaloqatineqarnaat. Ja, som I så også blev det interviewet, og det er den genvalgte folketingsmedlem for Siumut, Lars Emil Johansen, og den nyvalgte medlem af Folketinget, Juliane Henningsen fra Inuit Ataqatigiit. Vi vil bede de to om at blive her i huset, fordi at der kommer et valgbrev, som skal overrækkes til dem. Vi har her det næste punkt på programmet, det er interview af partiformændene. Når partiformændene er blevet interviewet, så vil Rigsombudsmanden komme og aflevere et valgbrev. Des partiet siulittaasui oqaloqatineqarpata personneqarpata tullingullu akhartussaassaaq Rigsombudsmanni taannalumannernerpaat taassumalu tunniuttusaassavai allakkat uppernarsaati ilaasortangornermut tungassutеqartut maannakkut piaraingaalerput Piaraput partiet siulittaasui apersonneqarnissaminnut. Og det næste er klar, det er partiformanden, der nu skal interviews. Qoinaq tassa nuannaarutigalugu partisiuttui maaneeqatigivaguttaava assut takorusukkaluarparpu ilaannunatsinni qinersinermi inernerin ukkuuna fjernsynikkut nuisinneqarsinnaasuuppata siullermik Kubi Kleist taarsorneqarputit namini sassaqqinginnavit sassaqtitaqsiuna qanoq oqaasaqarfigerusuppiuk imalluunniit angusaapillu qanoqqarusuppit soornemu uangallunas tulluusimaarnarpoq taamatut asorman partimisuulittaasungornera ammalu inuataqatigiit nutarternissamik aalaangiussinikuunerat eqqarsaatigalu tas aqqutussarput amma ismaarpunga uani inuusut akisussaaffimik tingusorusunnerat aamut tingusisariaqarnerat eqqarsaatigalu qinersineri inerneraa tulluusimaarnartoruissuusoq aam soornalimi utoqqaanerusut aam minnerungitsumik Josef Morsfeldt siulittaasorinikuusatta kivitsilluni taamatut inuusuttumi isartitteqataanera assororussuat tulluusimaarner tas naalakkersuinikkut ismaarpununatsinni kikkiartuarnerup takusutissariingaa nutartertaajaqarnerup takusutissariinga Hans Enoksen siumumi amma taamatut nadilisinnaavisi kuupi attangua oqarpoq nunatsinni nutarterini imma nutarterinissumut aallarniutit aallartilaarersut siutermi qinersiartuut quttiviniarpak taamak alayaatiali tapersersuunerat orsaassumi takutimmassuk naak tusigassiorpiit allallu tamakkiulluta uppitiniarsarialuaratiu tassuuna takutinneqarpoq eqqortumi suligaanni aama pitsaasumik tungavisiisoqarsinnaaso tassa uani laarsimile assut luannaarutigaara aama annertuumik tapersersorpara sulinerani taamaalluni sulikalaallit nakuunerulluta inissinissarput inuataqatii peqatigaluit oqariartuutiineqartoq taanaalakkersuinikkut nutsinni aama atorluarneqartaaqarpo Qoinaq Finn Carlsen atassut soorlu qallunaatorlu kompakkerlualaaleqaluartut qinerneqarluartut Ellen Kristoffersen tassaneqqarsaatigivaram Ja nuannaasisoruissua
llorfi person kommuner person annertimsi uaqattaaratta isian assarissoriussorsuliassarpa eqqartipallarappa sumiiteq tas llorfimmaat annerpaami aernertersiserappuut taamaatimi taana eqqartipallarappa suliarasaajaqarlu llorfin allani tassa ukiarpassuuqinarsarnin atassa ammuqartuaannaavinnikuu kisian tassa ukiikiinle qinarsinerikiinliimarl massak tasqum aallarpippu taanalu aama ingerlafiiniarparpu tassa uanisulias assarissoriussuo sumiinerseq llorfi asnuannariuakka aama quttivigisariaqarpak atassut qinersartu utaqalersimas paasinermat Mallugisimavisiu amma soorl innuusuttut eqiinganerusumi malunni peqataarusussussiat tassuuna sunniuteqarsiма soor Ellen Christoffersen amma ilisarisimanaqarluarlunilu Folketinget ilaasortaareersimalluni tamakku imma malunniuteqaqataasimapput tasami isimararluinnaqqissaarpu aama inusuttorpassuarna aama saafiineqartuanavikkat inusuttuaqqalillumi tassa partiilarum taamaaginerpaami inusutta massak politikkim eqariarterneri malinnarpo nulatsin tamarmi taamaama ilaatu oqartaqartaruarti iliartoqarfin ukuat isimiksan sisimi eqqarsaatiginaraan qiviaraan alla demokraatinillusi uaerneru tappuuni sisimi iliartoqarfissuarm taamaatimi inusuttorpassu eqqarsaatigissaat aama pingitorn aama uitsinniiteqarpu Per Bertelsen demokrati angusaat natsum oqaatingalungu qannu nammineq nalilissaviu тассули иллорфина мигаатеқарам тамаккиисум такусиннаангиннакку налилиинеқ тамаккиисоқ саққумиуккуминааппо кисиан тасса ааммалу таан folketingми қинигассангортитсарнерми сиусиннерусук аннертунерусумик мисилтагақангиннер саниллиуссассаалеқинеқ таан соонами аам налилиниарнерми аернарторсиортитсуо кисиан тасса арлалериарлугу qaatigerikkattut тасса писсутсит атуккат маккуа пивиусулла аллаавигалуит уангалу сассангиннера таанна коммун ренерсинисам лаансингмут ренерсинисамут илуамну киссақарнис таанна пимоорусиниссарлу эққарсаатигалу сассангиннера қуларнангитсуми сунниутеқалаарпоқ кисиан таамааккалуарту ааммуа уна кииннанни нутааник исертитсиартуарниссами ангусагут нааммаисимаақаакка тассами qinneqqusаарnerma atatilluu uatsinnu taamma millorути maannangitsorpassuit apuunneqarsimapput taamaattumillu aamma qularnangitsumik sangiillissaataalt kisiana aamna nalungilara folketingmi qinnersinerit aammal landsingmi qinnersineret ilaatiuni keruussuarsinnaasart taamaattum landsingmi qinnersinerit misissuineri allaavigallu nalliinerit eqqarsaatiukkit taasoorunami pitsaanerusum angusaqarsinaanerput immara isumalluarlaataasinnaagalor kisianni nakataatiut maannamut illoqarfiit marlussuit amigaataalerssut angusa eqqarsaatigallu soqutiinartoruissuart isiisaarunaavo illuatungiliuttut massak inatsartuni amerlanerussuteqarmata naalakkersuisuqatiginningaan peri imatuuna perusullutit peqqissimivit sassanginnavit folketingimmu naamerluinner tassakusseriaarinnerpoq putaamaappoq tassalaansing inatsartun qinersinis pingaarnerpaaoq taa kommunen qinersinissar taawal pingajuat folketingimmu qinersinissar uunu kittoquterpuanikkami qinigaangikkaluaruttalunni toqqaannartumik massak naalakkersuisuulersunnut aamma attaveqarnerput atorluarsinnaavitsu qonaruissuaq tamassi tamaanga akkersinnaasimaгассисоорунами unnuk pingaartorsiorfiusoq massakkullu taava qallunaatut apersuineq ingerlanneqartussaammat ilai paarlattussaapput ilaal ulingasussaаллутик paasilluangilarakkikkut Hans Enoksen Finn Carlsen nilu paarlattissaapput taava Lars Emil Johansen Hans Enoksen inaanut inisseriarluni taava Knud Christiansen Finn Carlsen mut taartaalluni massakkut isersimavoq Kim jeg regner med at du kører det der. Den skal jeg nok overtage. Jeg vil godt starte med dig, Knud Christiansen, Atassut. Hvorfor lykkedes det ikke for Atassut i den her omgang at få stemt en kandidat i Folketinget? Jo, men jeg synes, eller for først vil jeg gerne sige tak til Atassut vælger i rundt omkring, og så det store arbejde, der er blevet gjort her. Og jeg synes, at generelt, der har vi gjort det godt. Jeg synes, vores kandidater har arbejdet hårdt og gjort vores mærkesager meget klare. Så, men vi respekterer vælgernes dom. Og så vil jeg gerne også benytte lejligheden til at lykkeønske
Lars Emil og Juliane med deres godt valg. Ja. Kuupik Kleist, det lykkedes jo ret godt for jer at få kørt en ny kandidat i stilling. Hvorfor lykkedes det så godt? Jamen det er jo fordi, det drejer sig om politik, og jeg synes, at IA og vælgerne har bevist, at det drejer sig om politik. Mange har spået, at min tilbagetræden ville betyde, at vi mistede vores mandat i Folketinget, men det viser jo så, at vi er blevet styrket endda ved det her folketingsvalg, og vi har fået valgt det yngste medlem ind, og stor cadeau fra vælgerne til hende, og tak til vælgerne, og til hele vores organisation selvfølgelig. Jeg synes, det er en fantastisk ting at opleve i aften, at også vælgerne mener, at der skal fornyelse til. I er gået i gang med en fornyelse internt i partiet, som vi også har proklameret, og som vi har planlagt. Og det er jo resultatet af det, og det synes jeg er fantastisk, og jeg vil bare sige tusind tak til alle, der har støttet os i det her. Per Bertelsen, hvad er din umiddelbare reaktion på valgresultatet? Nå, altså, der er jo forskellige ting, der giver stof til eftertanke. Om det var for tidligt, jeg ikke stillede op. Eller andre forhold, at vi har indgået et samarbejde med, selvom det er på et meget pragmatisk grundlag med konservative, om det er sådan nogle ting, der spiller ind. Men nu skal vi jo også sige det, at med udgangspunkt i de forskellige ting, vi har været igennem, de odds, vi har haft imod os, med at Dansk Folkeparti har været involveret i dansk politik, noget vi ikke rigtig er herre over, omkring folketingsmedlemseffekten. Altså, det har altid en effekt, når nogen er connected til en titel, så har det en effekt. Så alt taget i betragtning, så må jeg sige, at jamen, altså, det var tredje prioritet for os. Landstingsvalget er det vigtigste, der er næste kommunevalget, og så er der folketingsvalget. Det har været lærerigt, og vi har opnået et resultat, der nogenlunde svarer til det, som vælgerundersøgelserne har indikeret. Så vi har ingen grund til at klage andet end, at jeg synes, at selvfølgelig, at vi har kæmpet for at prøve at få en plads. Den fik vi ikke. Vi tager den til efterretning. Vi lærte en masse af det der. Vores organisatoriske side blev afprøvet, og den fungerede fint. Men vi har ikke rigtig nogen sammenligningsgrundlag. Vi har kun en gang tidligere stillet op til et folketingsvalg, så vi har ikke rigtig nogen erfaringer, vi kan paralysere med det, der er sket her nu. Så alt taget betragtning er vi godt tilfredse. Lars Emil Johansen, du sagde lidt tidligere på aftenen her fra de billeder, vi havde nede fra Manhattan, at du havde oplevet det som en af de sværeste valgkampe at være igennem. Hvad tror du er de vigtigste årsager til, at folk de så har stemt på dig i så stort antal, som de har gjort? Jamen altså, jeg er først og fremmest meget taknemmelig for at blive valgt igen i min valgkamp nummer 14 i løbet af 36 år. Og jeg kan så også afsløre, at det bliver min sidste valgkamp. Jeg synes, det er det flotteste. Altså, jeg tror, årsagen til, at folk har stemt på mig, det er, at der er et stykke projekt, som Kuupik og jeg, vi startede sammen med Høgni for 6 år siden, som skal fortsættes, og der er selvstyrekommissionens arbejde, der skal færdiggøres, og efterfølgende lovgivning i Folketinget, der skal videreføres. Jeg er også af den opfattelse, at det mest positive i det her valg, det er ikke, at jeg er blevet genvalgt, men at der er så mange unge kandidater, der har fået så mange stemmer. Først og fremmest Juliane Henningsen, der har fået kanonvalg ved det her. Og nogle af vores egne, Doris Jacobsen og Miningor Kleist, har også fået ganske flotte valg. Vi er ved vadestedet. Jeg vil i modsætning til Per Bertelsen sige, at jeg tror, folketingsmedlemseffektet virker modsat. Kuupik har jo ligesom vist til Kuupik, der var meget populær og havde meget gode valg. Da han trak tilbage, så fik hans efterfølger endnu bedre valg. Så opskriften er skiftet ud, og det vil jeg så også foreslå, at vi gør det næste gang. Hvad så skal vi sige mere? Ja, маннаккут партиитиулиттаасуи оқаасеқартиннеқарама тааллакаатитинерпут нааммасиниалиссаақ
Kisian i den er betinnet om besyssaqalarpok. Ja, nu er interviewet af partiformanden jo overstået, og man kan sige, at valget er overstået, men ikke helt, fordi vi har trods alt et par personer, og det er Juliane Henningsen og Lars Emil Johansen, der skal modtage deres valgbrev af Rigsombudsmanden. Der selu ilasortangorti taakua Juliane Henningsen inu ataqatiginnit aamalu Lars Emil Johansen siumumingaanit nalaaffiup sinniisuaningaanit allakkamik upparnarsaamik ilaasortangornermut tunineqassaput. Tasselu nalaaffiup sinniisuriva Søren Halmøller og Rigsombudsmanden det er Søren Halmøller. Og jeg tror det er på vej til at arrangere det hele. Og det er Lars Emil Johansen og Juliane Henningsen. Der selv Lars Emil Johansen er med Juliane Henningsen. Qallunat nunan inatisartunut ilaasortangortut. Upparnarsaamik tunineqassaput. Nalaafiup sinniisaanit Søren Halmøller amingaanit. Piarailivipput. Takanna. Det står ikke. Du skal have et valgbrev. Værsgo. Svendebrev. Der er simpelthen lidt, det står ikke. Ja, tillykke. Godt. Et valgbrev, som du gerne vil have det. Okay, med bindestrag det hele. Tusind tak skal du have. Værsgo og tillykke til jer begge to. Mange tak. Brænder så. Ja. Du sagde sådan, at hvis der kunne allakkanik tunineqartut pattaanneqartut tasselu 1953 simingaanit folketinget qinersinerit 21 saat maannakut naamassivoq koinna toqqaannartumik aallakaatitinerani malinnaasimaassequyanaq sinilluaratsilu. Nu er det er 21. gang, at der har været valg til Folketinget siden 1953, og det valg, den er så overstået, og der er kommet 2 nye medlemmer af Folketinget, den ene genvalgt og den anden nyvalgt. Det er KNR's direkte transmission og udsendelse her i dag, den er færdig nu, og andet er ikke at sige, at tak for i aften, og så godt.